07442255. Na ĩndĩ namba ya mũthya, nayo nĩ namba ĩla ũtonya kũtũmĩa WhatsApp o ũndũ ũmwe na SMS. Wamina ũtũma ũtũmani mũkuvĩ, kana wamina ũtũma WhatsApp, nũvikĩe ũtũmwanya na ndakĩtalĩ, nayo nĩ 0710990088. Na namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic, nĩtawa Sally Shabeti wa Mbua. Eka ngũthokye nĩ kana tũkwatĩanĩe na ndakĩtalĩ Mwĩthya. Happy new month. Happy new month to you. Uko poa? Niko poa sana. Karibu sana Mũtongoi TV. Thank you. Mwaka ti ũsu ndwathela. Nĩtwavika mwei wa 10. Vatiele myei ĩana. Na vatiele myei ĩlĩ tũminũkĩlye mwaka. Ĩĩ. Kethya mũsyaĩĩsya. Nĩngũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na kũthokya kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa masyĩtwa makwa no ta wĩwe nĩtawa Doctor Mwĩthya, ndakĩtalĩ wa sivitalĩ wa Rafiki Herbal Clinic, ũla ũkwatĩkanaa vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Eastern Central Africa, tũkĩkĩthya twakũnenge ũiiti mũseo wa ndawa sya mĩtĩ. Katwelenge mũnango ĩla ũkwasya ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ, nĩkwĩaa o kĩla mũthenya twĩthĩaa o twendee no ũndũ ũmwe na nĩ ta ĩla ũmũnthĩ yũmbaũmba, yaumĩlya tũlaũ, yendaa yĩkĩtu, o ta ũndũ myei yendaa, o nayo yendee na kwĩka ata, kwĩkinyĩĩa nthĩ mũthanganĩ. Rafiki Herbal Clinic, kĩĩ nĩ clinic kya ndawa sya mĩtĩ, na twĩthĩawa tũkĩka ũkunĩkĩli wa mawau, twĩmanya mawau ala methĩĩtwe menyamaasya andũ maitũ, na tũimantha nĩ ndawa syĩva itonya kũmaiita makavikĩa kũvoa. Kwoou, nthĩnĩ wa sivitalĩ witũ wa Rafiki, mũndũ amina ũvika ya mbee, nĩwosaa kadi kenda wĩse kwĩthwa nĩwakwata kwĩthwa e registered katika faili sya Rafiki Herbal Clinic, na kadi ũsu nĩ silingi 500. Wakwata kadi ũsu, nĩwĩthaa na offer ya kwona ndakĩtalĩ mana na kwata test syonthe mana, vate ndĩvi. Kwoou nĩtwambaa kũthima mũndũ tũkamanya ĩ we awaĩte kyaũ. Na nthĩnĩ wa system isu sya computer, nĩsyĩthaa syĩna mawau na ndawa ila sya mũndũ waĩle kũtũmĩa. Kwoou twĩna ndawa sitũ sya mĩtĩ ila siitĩte mawau ala maemete kũvoa, wĩthĩĩtwe namo kĩlungu kĩasa, wamina kũka nũvikĩa na kwĩtha ũitetheka. Asante. Ũiiti ũsu ũseo kana mũseo kwa mũndũ e vau wĩthĩĩtwe wĩthiũũka masivitalĩ ũimantha ũiiti, ũkekala na kyalya kingĩ mwĩĩnĩ waku, ũkanganga mũno ũimantha ũiiti na ndwaaĩsa ũkwata, nĩkwatha clinic kya Rafiki Herbal Clinic, kĩla kĩtongoew'e nĩ Doctor Mwĩthya, na ĩndĩ wamina kũvika vu nũvoa, na ndakĩtalĩ nũkũtambany'a naku ĩtambya kwa ĩtambya kũĩkĩĩthya kana nĩwavoa. Nĩ kana mũndũ asakũe clinic kya Rafiki Herbal Clinic, ti clinic kĩngĩ, atonya kwĩka ũu nũndũ wa kyaũ? Nĩ kwĩsa kwĩtha kana tũnenganae ũiiti wa kũĩkĩĩka na ũiiti wa vosya. Twĩna ndawa ila twasya kana nĩtwĩkĩte ũkunĩkĩli maũndũ tũmetaa ma safety and efficacy. Kwĩkĩĩthya nĩ ndawa ntheu na ndawa syĩna kĩwango kya ĩũlũ kya ũiiti. Kwoou wamina ũvika Rafiki, nĩwĩthaa wĩkwata ndawa ya kũvosya thĩna ũla wakwĩthĩtwe naw'o. Kĩla kĩngĩ ũtonya ũtuma wĩsa kwa Rafiki Herbal Clinic, nĩmethaa na mbonge syoo kana branches, mavisi ala methaa mena permanent clinics, ũkethĩa kana twĩ temporal, tũna kwĩthĩa ndũ kũu lelũnĩ, ngalĩnĩ, maemanĩ, twĩthaa twĩ permanent, na twĩna branches sitũ vaa Kenya mpaka nthĩ sya nza, twĩkĩthya kana nĩwavika nthĩnĩ wa mavisi maitũ, nĩwakwata kũthĩnĩkĩwa ũndũ waĩlĩte, na kĩla ovisi wĩna mashini ii ngũelesya, wĩna ithimi syonthe, na wĩna ataalamu masomete maũndũ makonetye ũiiti, na wĩna ndawa sya kwĩana. Kwoou twĩasya kana kyu nĩ kĩmwe kĩthaa kĩituma ũka Rafiki Herbal Clinic. Kĩla kĩngĩ, ndĩvi sitũ nĩ nini na nĩsyanĩe mũvuko waku. Ndũkakĩe kwa Rafiki Herbal Clinic. Na kĩla kĩngĩ, Rafiki nĩmethaa na ndambũka kyumwanĩ, maithengea vakuvĩ naku, ĩkethĩwa nĩmaũtilĩla fare, ndũkathi vaasa ũimantha ndakĩtalĩ. Na nthĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic, kĩla kĩngĩ ũtonya ũsakũa nĩ kĩliniki yitũ mĩsinginĩ ya Ngai, kũu kĩkũlulutĩkya kuma mũĩkĩĩonĩ waku, nĩkwĩthwa kana nĩ kya ataalamu mamwĩsĩ Ngai nesa. Isu nĩ namba sya ndakĩtalĩ ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Kwa maũseo asu na angĩ maingĩ ala ũtonya kwĩthĩa atanavikĩa na kũweta, nĩ kwatha ũtambũke nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic kĩla kĩ vakuvĩ naku, kana vala ndakĩtalĩ ũkũka vakuvĩ naku, na nũvikĩe ũkwata ũiiti mũseo. Ala matambũkĩte kwĩsĩla kĩlinikinĩ kya Rafiki Herbal Clinic masya kana ũiiti nĩ mũseo, nĩ wa kũĩkĩĩka, na ndakĩtalĩ e kw'oko kwa kũvosya. Ile tunasema ni neema ya Mungu. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ, namba iria syaku, ve mũndũ nĩw'ĩa yasya kana kuna namba wakati wanapiga watu wanasema haziingii. Namba syakwa syonthe nilikaa, lakini ũsĩ mũno mũno, ĩla twĩ kĩlungunĩ, andũ methaa makũnĩte, kwĩtha makũna andũ ta 20, 30 kũna ĩmwe. So, ũtonya kwĩtha simũ isu nĩ engaged all through. Kũu, take time, twamina kĩlungu kĩno, wĩkala ta 20 minutes, na wĩwe simũ ĩ busy, etela. Mũndũ ũsu amina ũneena na ndakĩtalĩ, naku yaku simũ nĩkũvikĩa ũlika na ũyoswa. Lakini twĩthaa na namba mbingĩ Rafiki Herbal Clinic. Namba isu syonthe nithũkũmaa nũndũ twĩna simũ mbingĩ, line mbingĩ kũu ĩkĩĩthya kana line ũmwe alea kũthũkũma, ũla ũngĩ nũkũna na wĩvikĩa kũthi through. 0722100900, namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900. Ĩsu nĩ namba main, na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya ndakĩtalĩ nĩ 0788442255. Namba ĩngĩ ya ndakĩtalĩ nayo nĩ 0710990088. Namba isu syonthe syĩkĩtwe kĩoonĩ kyaku nĩ kana kũnengawe mwanya wa kwosa, nĩ kana ũtũmanye na matakĩtalĩ kana ndakĩtalĩ mũnene wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ, o ta ũu nũkwĩthĩa ayamba ũtũelesya amwe katĩ wa mowau ala ũitaa. We ũwau wĩ naw'o, osa ĩtambya ũmũkũlye o maũkũlyo, nũndũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe, kwĩsĩla kwa 23915, kana ũmũkũnĩe simũ twamina kĩlungu. Na ĩndĩ ethĩwa ndũkwĩw'a ũwau ũla wĩtonya kwĩthĩwa ũwaĩte, ndũkethĩe na nzika, tambũka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki, kana ũmũkũnĩe simũ twamina kĩlungu, nake nũkũvikĩa na kũsũngĩa. Nĩtũitaa mowau me kĩvathũkany'o, twĩambĩĩsya mathĩna makonetye ndetema, typhoid, malaria, na thĩna sya ĩvu, kana amoebiasis. Nĩtũitaa mathĩna ala malikaa ĩvunĩ kwĩsĩla mĩtutu, kana intestinal worms. Tũtonya kwĩthĩwa wĩkala ũyĩwa nĩ ĩvu ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, ĩitonya mĩkuva mĩkuva, yusũa nzeve kana gas, kana wĩthĩwa wĩna acid mbingĩ, ũyũngũĩwa, kana ĩngĩ ũkethĩa kana nũkua kĩchefuchefu kwenda ũtavĩka ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ. Kwĩ andũ makwatwa nĩ constipation, mũndũ asama kĩndũ ĩvu ĩkĩvuvĩa ta mũvĩla, ũkethĩa kwĩthĩa ĩna gas mbingĩ, na ũkaw'a aicheua kana ayumya gas na kanyw'a wake. Manya nũtonya kwĩthĩa wĩna thĩna wa ulcers, kana itau sya nda. Ve bacteria ĩtawa H. pylori, nĩtũitaa. Kũu wĩna mathĩna aa ma ulcers, kana wĩna bacteria ĩno ĩthĩĩtwe ĩthĩnĩtye andũ kĩlungu kĩasa, nĩnĩitaa na ĩkavikĩa kũvoa. Kũu we wĩna itau sya nda, kana wĩna acid, wavatiwa malĩu onthe, ona ndwĩsĩ kĩla wĩsaa, woka nĩ kũita ũvoe, na wĩambĩa kũya malĩu onthe, kũu ũka nĩ kũita nĩ kwĩthĩa na ndawa nzeo. Nĩtũitaa ũkonetye mbio kana kidneys. Mbio syaku nikwataa challenge kana ikambĩa kũete mathĩna ĩla syekalanga kĩlungu kĩasa iteũthambw'a. O tondũ wonaa ngalĩ ĩithi car wash kana ngalĩ ĩithi service, nĩw'o twendaa kwĩka mwĩĩ witũ service. Kũu nĩwendaa ũkethĩa nĩwahakikisha kana organs ila syĩkaa excretion kana syumasya kĩko mwĩĩnĩ nĩsyathambw'a na nĩsyathea. Ũkethĩa kwĩthĩa nĩsyethĩa syĩtũmĩka nesa kwondũ wa kwĩka kyaũ, kĩndũ tũkĩtaa detoxification kana kumya toxin nthĩnĩ wa mwĩĩ waku. Kũu mbio wĩa ũla mwingĩ syĩthaa kũthambya nthakame kana kũtetheesya kũthambya ĩ nthakame, kũ purify na kumya impurities na ĩkĩsĩla nzĩanĩ ya urea kana maumo na ĩivikĩa kwĩthĩa nĩwatetheka. Kũu andũ aingĩ ĩla mbio sya fail nĩwusũaa kĩko na ũyambĩĩa kwete syalya, nĩmakwatawa nĩ thĩna wa kumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kũemwa nĩ kuma, angĩ nĩmakwatawa nĩ kũtemwa nĩ maumo, na angĩ nĩmakwatawa mĩthemba ya infection kana mowau ala makwataa mĩtambonĩ. Ũkathĩnĩka nĩ thĩna tũwĩtaa wa UTI, STI, STD, fungus infection, candidiasis, kana thĩna wa mĩtambonĩ, ĩla twasyaa kana nĩ mowau ala makonetye mũveleki wa maumo. Kwĩw'aa ĩla tũmĩtaa burning sensation, ũvya nĩ maumo ĩla ũkuma kana kwĩw'a ũinyeewa, kana ũyambĩa kumwa nĩ kũndũ sehemu sya kĩmbithĩ, kana ũyĩw'a ũyumwa nĩ mĩimũ. Asu no mathĩna makonetye thĩna ta isu, na nĩnĩitaa nesa. Pia nĩtũitaa thĩna ikonetye joint and arthritis. Arthritis nĩ mowau ala mokaa makalika kũu mamuthanĩ kana jointinĩ. Joint ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ. Mũno mũno arthritis nĩyambĩĩsyaa syaanĩ sya moko kana sya maaũ, kana joint ila twasyaa nĩ joint ila nini, na nĩmũvĩaa kuma joint ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ. Na ũũ ũsu nũvikĩaa kwĩtha wĩ infested mwĩĩnĩ kwaku, na ũkyambĩa kwĩtha nĩwambĩĩa kwananga maaũ kana mau maku makyete kyalya kingĩ, ũkethĩa ndũsũnzũmala kyoonĩ, ndũũngama, ndũkumana, kĩnyunyu kyaku nĩ ta kĩ kĩtau, kũu ituo kyambĩĩa kwalw'a, ũkĩw'a ta ũkuĩte mũio mũito, na mwĩĩ w'onthe ũyambĩĩa kũkwata kyalya kingĩ. Ĩla tũkwasya ĩngĩ, mũtambũko wĩ mĩthemba mingĩ, ve ũla wĩtawa osteoarthritis, rheumatoid arthritis, juvenile, ve gout, na mĩtambũko ĩngĩ yĩ kĩvathũkany'o. Na yonthe nĩnĩitaa. Kĩla ũmwe tũsiasya nĩ mũtambũko wĩva. Andũ methĩĩtwe mainyw'a ndawa sya pain killers kana sya kũaa syalya, ũkesa kwĩtha menamanya kana mo mawaĩte mũtambũko. Kũu nĩtwendaa kũthima na machine sitũ tũkekĩthya waĩte kyaũ twĩkũita. Nĩtũitaa thĩna ikonetye pressure kana ĩla ĩtawa na Kamba pressure. Ũketha kwĩtha nĩkua kwambatwa nĩ nthakame. Nĩ kwambatwa nĩ nthakame. Ũya mwaitũ mayasya nĩkwatawa nĩ pressure. Kũu ĩla pressure yaku nĩ kwambata, ngoo nĩ kũkũna mĩtũkĩ, ndũkua kĩsungusungu, kyongo kyaku kĩkĩlĩtu, kwĩw'a mwĩĩ waku ũlĩtĩte mũno, kana ũkew'a ĩvinda ĩngĩ Kyongo kyaku kĩyuma tu, matũ mambĩte ti, wasya na ndũkona mota, ndũkona ngalĩ, na w'a kyongo kyu kyumĩte, ĩsu nĩ pressure. Pressure nĩũkanasya na ũu wa ngoo. Ĩla ngoo yaku ĩtha ĩtotembesya nthakame ũndũ vaĩlĩte, ĩtũmĩa vinya mwingĩ, nĩ affectaa ĩ ngoo yaku, nĩkyaĩte mathĩna. Nĩtũitaa sukali naw'o. Sukali nĩũkanasya na kuma mĩtũkĩ, nĩ ĩla sukali wesa kwĩtha kana insulin, ĩla ĩconvert ya sukali ndĩũthũkũma ũndũ vaĩlĩte, kana ndĩ produce, insulin ndĩkwĩtha ĩ produce katika kogosyo yayo na ndĩũthũkũma. Kũu twasya kana mũndũ ũsu nũkwatawa nĩ thĩna wa sukali kwambata kana kũtheea, na nĩ affectaa metho, sukali nĩ affectaa mwĩĩ kwĩtha ũtena vinya kwa kana kwa aũme, sukali nĩ affectaa kumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, ũka affect mbio, na ĩngĩ nĩtonya kũkwata kĩtau kĩmwe. Sukali tũna kuona mũndũ enywa kĩw'ũ mĩtũkĩ mĩtũkĩ, woni mwingĩ, nzaa, aendee kũya na aendee na ũmosa. Na ĩla maikũya kwĩ matakĩtalĩ mavatawa malĩu. Na ĩla andũ aa mavatawa lĩu, mũndũ ũsu aithela pyũ, aiwaa mũno. Nĩnonete aingĩ maetete kwakwa, mũndũ awaĩte, ũkethĩa mũndũ ũsu nĩwathela, na ngĩũka kĩmũ advice, ngĩmũnenga ndawa sya mĩtĩ, ngĩmwĩa ya malĩu onthe, na aivoa. Kũu twasya kana sukali nũvoaa. Nĩkĩ? Nĩtũmanenja ũkoka level ĩla yaĩlĩte. Pressure nĩvoaa, tũkamĩmanage, lakini ndakĩtalĩ akwĩaa ũkanywa ndawa ino, na ndakũtavya ũkaeke ndĩ. Kwoou ũka vala ve Doctor Mwĩthia ũkwate ũtaalamu na ũtũĩka wa ndawa sya mĩtĩ, ila twanengiwe nĩ Ngai na atũnenge empowerment ya kũmanya tũtonya kũiita ata twĩtũmĩa ndawa ino, na ikeka mabadiliko mwĩĩnĩ kwaku mwĩĩ ũketha wĩna vinya. Andũ aingĩ mawaie thĩna sya ũsyai, ta mũndũ mũka kana mũndũ ũme. Maũndũ asu tũketha tũimaneenangĩa mbeange. Twenda ũmanya ĩ, yo thĩna waku wa ũsyai ũilyĩ ata? Nĩ mũnatwainie nesa, lakini mũyaakwata mwana. Kĩla kĩtonya kũtuma mũtakwata mwana nĩ kyaũ? Twaĩle kwamba kwĩka study ya kĩla ũmwe na mwĩĩ wake, nĩkwĩtha kana kĩla mũndũ ena mwĩĩ ũla wake. Etha nĩ mũndũ mũka tũmanyaa hormones syake siilye ata, ithũkũmĩte ata, system ya kĩmũndũ mũka yaku nĩthũkũmĩte nesa, nĩwĩtha wĩna blockage ya mĩkiva kana tubes syaku, nĩwĩtha kwĩtha na thĩna wa infertility, kana mbeũ syaku sya ũsyai ite kũkwatĩkana ũndũ vaĩlĩte, nĩtwaĩle ũmanya thĩna ũsu. Matumbĩ maku ma ũsyai mailyĩ ata we mũndũ mũka? Nĩwawaie infection kana mowau ala makwataa sirinĩ, nĩtũitaa nesa. Period kũka kelĩ kana katatũ, nthakame ya mwei kũka ĩndĩ tu mũno kana ĩ heavy, fibroid kana wĩmbo wa mwana nĩnĩitaa. Kũu ndũkathĩnĩke, ndũkekale vu wĩna kĩũyũ kana ũthĩnĩkĩte masũanĩonĩ maku, na ũkavikĩa kwasya mũtwaano waku nĩkwĩtha kana ndwaakwata mwana, kana wakwatie mwana ũmwe, ndwaakwata wa kelĩ. Na kĩtumi ndũkĩsĩ nĩ kyaũ. Nũtonya kwĩtha ũnatũmĩa obadhi pills na ikachange mwĩĩ waku kana ikachange hormones. Nĩngũtethasya ũndũ tũtonya kũ restore hali yaku ya fertility. Aũme nĩmakwataa kwimba ngai, makakwata mshipa wa ngiri, mwĩkiva kwĩvuvĩa, na kwona ũyambata ĩvunĩ, mũndũ ũsu akyambĩa kũtavĩka, kana akĩtha na thĩna complications ingĩ, kana hernia, nĩtũitaa. Wĩna thĩna wa low libido, kana kwĩthwa kana performance yaku ĩ nthĩ, network yaku ndĩkw'o, na kĩla kĩngĩ kwĩthwa kana ndwamba ũkwata mwana, impotent. Asu nomo katika mowau ala tũitaa nthĩnĩ wa Rafiki Herbal. Na ĩndĩ namba sya ndakĩtalĩ no isu ũkona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee nĩ 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788442255. Na ĩndĩ namba ĩla ĩngĩ ya mũthya nĩ 0719990088. Isu namba sya ndakĩtalĩ wa Rafiki Herbal Clinic, nasyo namba ila ũtonya kũtũmĩa nĩ kana ũtũmanye nake wĩmantha ũiiti, ũiiti mũseo. Na ĩndĩ ndakĩtalĩ nenda wamba ũsũngĩa amwe katĩ wa makũlyo ala mendee na kũlika na twambĩa na mavisi ala ũvingũĩte, namo nĩ ala ũvingũĩte kĩla mũthenya ala twamĩta permanent. Ĩĩ, twĩna mbonge sitũ kana mavisi maitũ permanent, ũvisi ũla mũnene wĩ Mũlolongo, vaya vakuvĩ na 3D Hotel. Mbaitũ ũvisi ũũ wa Mũlolongo ũvingũawa kĩla mũthenya, na nũndũ twĩsĩ kana andũ ma Ilovi na mawĩthyũlũlũko methaa makwatene mũno, kũu ũlikaa andũ kĩla mũthenya mĩthenya ĩ kĩvathũkany'o, na tũnenganae kĩpaombele, tũnenganae mĩthenya mĩnene ya kwona ndakĩtalĩ. Mũthenya witũ nĩ Saturday ta ũnĩ, wathoka Mũlolongo nũkwata ũiiti mũseo. Mũlolongo twĩ ũtelinĩ wa 3D. Nyũmba ĩno ĩtawa 3D, ũteli wa 3D wĩ ĩũlũ, na itũ twĩ vaa ground floor. Wĩ second floor, na itũ twĩ vaa nthĩ. Na tũkwatene na Automat Supermarket. Vava na twa 3D vetha Automat Supermarket, tũkwatene vau. Na nĩ vaa flyover na yellow, kana vava kũania ngalĩ sya kũthi Nairobi. Na tũvingũaa kĩla mũthenya. Na mũthenya wa Tuesday, na mũthenya wa Saturday, nĩ mĩthenya ya ndakĩtalĩ. Nĩtũna change tuma Thursday, twĩthĩa Tuesday, Thursday na twongela ĩngĩ mĩthenya ĩtha nĩ mĩnene ya kwona matakĩtalĩ kana ataalamu ma Rafiki Herbal Clinic kũu Mũlolongo, ũka Tuesday na Saturday nĩũtha ĩkomana na ataalamu. Ovisi ũla witũ mũnene wĩ Mombasa, na Mombasa tũvingũaa kĩla mũthenya tũvingũĩte. Mombasa twĩ Mwembe vakuvĩ na KCB kana vaa vetawa Salgaa Street, nĩ lelũ wĩtawa kwa Ship Road. uma Naivas welekele Islasi, nũkwĩthĩa Rafiki Herbal Clinic pa Feli Furnitures. Twĩ vu ĩũlũ wa Feli Furnitures, kana nyũmba ĩsu ĩtawa Tujibebe wa Kenya Party. Ũsu nĩ permanent branch, na Mombasa tũitaa kĩla mũthenya, na clinic kya Mombasa nĩ Thursdays. Wa kana ĩthaa mũthenya mũnene wa ndakĩtalĩ, kũu ũka Thursdays, ũkomana na ataalamu na atũĩka ma ũiiti. Mũsyĩnĩ wa Masakũ tũvingũaa kĩla mũthenya, na clinic kya Masakũ, ndakĩtalĩ nũvikĩaa kũthoka na kũka kwona awau. Kwĩthwa nũkwenda ũkomana nake ndakĩtalĩ, ũka ũkwate ũiiti mũseo. Masakũ twĩ Machakos Town, welekele sokoni wa mboka wa Masakũ, wa kĩla crossroad, kana vave nzĩa inya, tũkwate na Rafi Mart Supermarket, na tũthengene na Cooperative Bank, na tũkwatĩkana kĩla mũthenya tũvingũĩte, na mũthenya wa Friday nĩ wa ndakĩtalĩ mũnene kũu. Friday yaũkĩte matukũ 10, tũkethĩa Doctor Mwĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ kũu. Matukũ 10 ĩvange ũkokoma nake ũ ndakĩtalĩ mwene akũiite mathĩna asu maemie kũvoa. Kĩtui tũitaa kĩla mũthenya, na Kĩtui twĩ Mũlima wa Ngolovanĩ ya mbee, na Kĩtui nĩ ovisi namba 54. Na wenda ũkoma nake mũtaalamu kana ndakĩtalĩ mũnene, oka Thursdays kũu, ũka matukũ 9, ũkethĩa nake ndakĩtalĩ Mwĩthya avikie na ũkũiita. Mũsyĩnĩ wa Tala tũitaa kĩla mũthenya. Tala twĩ vaya vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Toto na Eastmart Supermarket. Katikati wa Eastmart Supermarket, na wĩthwa ũtembete, ũkethwa wĩmantha nĩ va ũtonya ũkwata ũiiti, na nũkũlya Doctor Mwĩthya ndonya ũmwona ata, ũka Tuesday, matukũ 7, ndakĩtalĩ akeethĩa vau, akoma naku wa kelĩ, matukũ 7, Doctor Mwĩthya akeethĩa Tala, wĩthĩa nake akũiite. Nĩkwĩtha kana tũvingũaa kĩla mũthenya, lakini ndakĩtalĩ ayũka Tuesday. Na mũsyĩnĩ wa Wote tũvingũaa kĩla mũthenya. Nĩvo twatindĩla ũmũnthĩ matukũ 3, nĩvo tũkũitaa mũsyĩnĩ wa Wote. Wĩlika malikiti ya mboka, katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Na ndakĩtalĩ ekwĩa ĩngĩ, no nĩtũitaa kĩla mũthenya. Na wenda kũmwona ũmwĩthya, syokethya matukũ 17, ũkethĩa nake Doctor Mwĩthya avikie no kũita. Na Kibwezi tũitaa kĩla mũthenya. Kibwezi nĩ vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Vaa vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ. Kũu Kibwezi tũitaa kĩla mũthenya, na kliniki kya Kibwezi twĩ vaa vakuvĩ na kwa Chula Tumaini Kliniki. Na kliniki kyu tũnekĩthĩa mũthenyanĩ wa Thursday na Friday. Nĩtũneetie Thursday and Fridays Kibwezi, na ũkethĩa nĩwakwata ũiiti mũseo. Emali twĩ bus park va kĩwanzanĩ ĩtina wa Naikana Booking. Ovisi namba 69. Isu nĩsyo permanent office kana branch sitũ. Kũna simũ kwĩsĩla kwa namba isu, kũna simũ ĩthĩwa wa kĩo kyaku. Namba ya mbee, 0722 100 900, 0722 100 na 900. Namba ĩla ĩngĩ ũtonya kũnĩa ndakĩtalĩ simũ nĩ 0788 44 22 55. Namba ĩla ĩngĩ nayo nĩ 0709 90 00 88. Namba isu syonthe nĩ sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic. Kwa kũna ĩmwe, wethĩa ABC, tafadhali ndũkachoke, ama usichoke kupiga hiyo namba nyingine. Na ĩndĩ o ta ũu, ĩthukĩĩsye ndakĩtalĩ nũkwĩthĩwa ĩtũnengelilye ndambũka syake, vala vonthe ũkwĩthĩwa aithyũũka ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Wĩ ngalĩko sya Kĩtui, ndakĩtalĩ nũkũka kũu. Wĩ ngalĩko sya Ilovi, Kambu, na kũndũ kũla kw'onthe, ndakĩtalĩ wamina kũtũelesya kana vala ũtonya kwĩthĩwa wĩ vala wĩ nũkũũnenga clinic ĩla kĩ vakuvĩ naku nĩ kana ũvike na kũkwata ũiiti. Nyendaa twose amwe katĩ wa makũlyo ala mendee na kũkũlw'a, na tũtambĩte kwosa makũlyo, ve mũndũ ethĩa anakũlya. Ĩla mũndũ woka nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic, nĩwĩthĩaa na ithimi sya kũthima kĩla mũndũ waĩte, sivaw'a ata, na wethĩaa na mĩtalatala yĩilye ata wavika clinic kya Rafiki? Wavika Rafiki Herbal Clinic, kĩndũ kya mbee kwataa kadi. Na kadi ũsu nĩ silingi 500. Na wakwata kadi ũsu 500, nĩwonaa ndakĩtalĩ mũnene vate ndĩvi, ndwĩw'a consultation fee, na pia ndwĩw'a lab test. Nĩtũthimaa. Tũitaa mũndũ tũtathimĩte. Twĩna machine sya kĩũmũnthĩ, tũkathima weight waku, tũkamanya management ya body mass yaku, kana mwĩĩ waku wĩlye ata, kwĩthĩa nĩmethaa na obese, kana obesity, tũkamanage weight waku. Kĩla kĩngĩ nĩtũthimaa sukali, tũkathima pressure, mana vate ndĩvi, na tũkathima analysis ila ingĩ syonthe, kuma mwĩĩ waku w'onthe ũndũ wĩlye, tũkamanya ũndũ wĩlye na kũvika kũkwĩta. Na ĩndĩ ũsu nĩ ũseo mũseo waĩlĩte kwosa, wandĩke vandũ, nĩ kana wavika, tha wĩ vau wamina kũaa, kana ĩla wĩ mũwau, ndũkethĩe wĩ vau ũyanganga, ũimantha ũiiti, nake Doctor Mwĩthya wa Rafiki Herbal Clinic ena mavisi ũtonya kũtambũka, ũkaitwa, ũkavoa, na ũkaendeea na maisha maku. Na ĩndĩ ethĩa wĩna ĩkũlyo, tũma kwĩsĩla kwa 23915, nĩyo namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Ve mũndũ ethĩe akũlya mũno mũno thĩna wa periods kũka syĩ ngito, na ũngĩ akakũlya ĩũlũ wa kũkosekana kwa mwana, na nĩ mathĩna ma aka, ndakĩtalĩ. Enda tũmanĩnĩe kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Nĩtũitaa mathĩna ma period, kana wĩna thĩna wa period kũkwata kelĩ kana katatũ, kana syĩ heavy mũno, kana ũkethwa wĩna cramps, kana wĩna abdominal pain, nĩtũitaa thĩna ũsu. Na mathĩna angĩ makatũkwataa nĩ problems ii sya kwĩtha mũndũ ena kyalya, kana ena thĩna wa PID, kumana na kĩko sehemu syake nthĩnĩ, discharging ĩtothela, kana kwĩtha nũkwata nthakame ĩgandĩte ta inhini, kana ĩngĩ ũkethwa nũkumana na kĩko, ekĩa pad ĩkala nĩusũa, ndakwelewa nĩ kĩla, ew'a ena heavy bladder, thĩna ta isu. Kĩla kĩngĩ nĩ kwĩwa nĩ mũongo wake, ũyona mũndũ ũkaimba maũ, angĩ nĩmakwataa prolonged period, kana period sya kwĩ kĩlungu kĩasa, kana ũkona wĩkwata spots, kwĩkala wĩkwata dots, spots cleaving, ti ũndũ wa kawaida. Kĩla kĩngĩ tũkwata kwona mũndũ mũka ũngĩ tũkwata kwĩw'a nondo yalya, kana kyalya kĩte kya kawaida, na kĩla kĩngĩ nĩ thĩna wa infertility. Ũkethwa mũndũ mũka nũkũmanthĩte mwana kĩlungu kĩasa, na wenda ũmanya kĩtumi nĩ kyaũ, na nĩtwatha kwĩtha atũmĩa ndawa sya family, na nĩwaekie, na ĩndĩ syatona kwĩka ata. Kũu nĩtũkũthambasya ĩ system yonthe ya kĩmũndũ mũka, na tũkwata kũnenga ndawa ila tũkũvikĩa kũkũita na ũkavikĩa kũvoa. Kũu ose ĩtambya ũke Rafiki Herbal Clinic, twambe kũthima na twĩthĩnĩkĩa ũthĩna. Asante. Na ĩndĩ tũmavo nenda tũlika mathĩna ma aũme, twasya twatina ngalĩ, tũkatina ngalĩ kwa ĩngĩ. Aũme me mathĩna maingĩ, na nĩmavithaa mathĩna moo. Aũme mekalaa kimya kimya kĩjeshi. Nĩtũitaa thĩna wa aũme, na mũno mũno aũme makwataa maũndũ ma infection na malea kũiitwa. Ethwa wĩw'a wĩnyewa sehemu syaku sya kĩmbithĩ, nũũtemwa nĩ maumo ũyuma, kana nũkumanga mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kana wĩna ngai ya kĩmũndũme imbĩte, nĩthĩnĩkĩaa thĩna ũsu na ngaiita nesa. Hernia nĩ wimbu wa ĩtunda ĩmwe kwimba, kũtheea kana kwambata, kana kwimba mshipa wa ngiri, mwĩkiva ũmwe kwĩtha ũyimba wa sehemu sya kĩmbithĩ, na ũkĩtha nũkwĩvuvĩa, na ĩngĩ ũkyona watheea, ũsu nĩ thĩna wĩna aũme aingĩ. Nĩtũitaa thĩna wa kũemwa nĩ kuma kwa mũndũũme kũvinga maumo. Nĩtũitaa thĩna wa low libido. Low libido nĩ mũndũũme kwĩtha kana ena upungufu wa nguvu za kiume ama heshima ya ndoa imepungua. Mambo ya heshima ni hapa Rafiki. Nĩ mũtaalamu, ndakĩtalĩ ũla nĩkwĩaa nĩ mũtumĩa, na nĩwĩthukĩĩsya, na aingĩ nĩmatethekete hapa Rafiki. Ndũkakĩe kũka kwĩyumĩlya na kũneena thĩna waku, umĩlya thĩna waku, tũwĩthukĩĩsye na tũyũtaa na tũikũnenga ndawa ila syaĩlĩte kũu. Thank you. Aũme moka kwitũ nĩmovoa. Asante. Mũtambũko, mũndũ amanyaa ata ena mũtambũko? Ve mũndũ ethĩa nakũlya kana kwalyo nĩ maũ nĩ part of mũtambũko na mũongo. Kwa ũkuvĩ tũelesye mũndũ ũla wĩna mũtambũko aĩlĩte kwĩw'a ata? Mũndũ wa mũtambũko akwatawa nĩ kyalya, nĩ ũwa wa joint kana kũu i jointinĩ syaku, ũkew'a syĩna woo mwingĩ. Twĩstaa ĩla tũmĩtaa acute pain. Ũkew'a atotonetwe kwĩw'a joint ta ĩmĩtonye, kana ũkew'a yandi ingĩ, ve ũla twĩtawa rheumatoid, ũkwatawa nĩ kwanda. Ũkew'a mũndũ aikinya aithua, aithua na ndanathua, kana ũkona mũndũ ethi kavola, maitũ kana sũsũ, na ndwĩsĩ ekinywa mbola nĩ kyaũ. Mũtambũko nũkaa ũkalika, i joint kwĩtha syĩ very heavy, na ĩngĩ wakumana ũkwĩw'a mũndũ akaya, kana ekumanĩte wona aikũka ĩw'a vaaya kĩnyunyu ta ve kĩtau, ew'ĩte vena woo mwingĩ. Ũsu no twasyaa kana nĩ symptoms sya arthritis, na ve ĩla tũmĩtaa osteo, yũkanasya na tear and wear, kwĩw'a mavĩndĩ ngoo ta motũlĩka ngoo. Ĩla grease nĩthelete, na nĩyo nĩtwĩkaa lubrication, kũmũnenga malĩu ala mena calcium, na matetheesya kũ lubricate i joint, ũkethĩa nĩsyavikĩa kwĩtha syĩna afya. Asante sana. Na ĩndĩ ndatũma tũthĩnĩe mathĩna ma ulcers. Ve andũ angĩ mokũlya ĩũlũ wa ndambũka, ndikwĩtha tũimanengelelye syo, ndatĩka o ĩmwe. Tũneenee mathĩna ma ulcers na H. pylori na mathĩna ala onthe makonetye ĩvu, na ĩndĩ twĩnengelelye mũsyaĩĩsya witũ ndambũka. Nĩtũitaa thĩna wa ulcers, excess acid, kana thĩna wa diaphragm, kavoo kaku kena kyalya, ĩvu yaku wasama kĩndũ wĩw'a ĩvyũva, yusũa nzeve mbingĩ, kana ũkala ũkĩw'a yenda ũtavĩka na ũsia. Kwĩw'a ĩitonyanga mĩkuva mĩkuva, kana wĩna thĩna wa indigestion. Kwĩw'a waya kĩndũ, nĩ kũuma na ũndũkwĩw'a nesa. Kũu nĩtũkwasya kana ulcers na bacteria H. pylori nĩitaa. Ũka tũkũite, nĩtũitaa kavoo, na nĩtũitaa kĩũngũĩa. Kwĩw'a mũndũ ona aitavĩka, ona amũka, ĩla ũsaka mayo, ayambĩa ũtavĩka kĩndũ kĩ yellow, nĩtũitaa thĩna ta ũsu. Asante sana. 0722100900, kana 0788442525, na namba ya mũthya 0710990088 nĩ namba sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic, kĩla kĩtongoew'e nĩ ndakĩtalĩ mũnene etawa Doctor Mwĩthya, nĩwe twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa studio sitũ. Ethĩwa wĩ vau na ndũnew'a ndambũka vala syĩ, ndakĩtalĩ yĩethĩa etũtwaa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ndambũka yake kwambĩa ũnĩ wa matukũ 4 ma mwei ũũ wa 10. Thank you. Twasya kana ũmũnthĩ twatina mũsyĩnĩ wa Wote, wĩlika malikiti ya mboka katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Wote twĩtaa kĩla mũthenya. Ũnĩ nĩ Saturday, matukũ 4, ngethĩa Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, na tũkĩta Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel. Monday, tũkethĩa Monday, matukũ 6, ngethĩa Ĩkũtha. Etha nũkwenda kũkwata ũiiti mũseo, clinic kethĩa Ĩkũtha, Airview Rafiki Herbal Clinic, Doctor Mwĩthya aketha Ĩkũtha, pa Airview kwa Kavila, tũsianĩsye na AIC Regional Office, na nĩ lelũ wendete Ĩkũtha Girls. Matukũ 7 ngethĩa Tala, wa kelĩ wa matukũ 7 ngethĩa Tala. Clinic kitũ kĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant, katikati wa Total petrol station na Eastmart Supermarket. Na wa katatũ tũkethĩa matukũ 7, tũkethĩa matukũ 8, ngethĩa mũsyĩnĩ wa Matuu. Etha ũkethĩa wenda kũkomana nake ndakĩtalĩ, wa katatũ matukũ 8, ngethĩa tũkĩitia mũsyĩnĩ wa Matuu, ũka ũkwate ũiiti mũseo. Matuu twĩ vaa vetawa kwa Kinatwa Sacco Booking, ovisinĩ wa Kinatwa. Na ovisi wa Kinatwa ũkwatĩkana vaa vakuvĩ na Matmat Supermarket kana stage, vaa vakuvĩ na ngalĩ sya kũthi Nairobi kana Machakos. Na ĩngĩ, nũkwenda ũkwata ũiiti mũseo na wĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, Kitui Town, nĩtũkwatĩkanaa tũkĩita ũka matukũ 9, tũketha Kitui, vaa vetawa Mũlimo, mbalavanĩ ya mbee. Mũlimo nĩ ovisi namba 54, na ĩngĩ ndĩ tũitaa Kabati vau kwa Canon Nduu. Kabati tũitaa Monday na Thursday, vau kwa Canon Nduu kũkwata ũiiti mũseo. Na mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ matukũ 10 kũkwata kũkomana nake ndakĩtalĩ Mwĩthya Machakos, akethĩa matukũ 10, na tũkaita Masaku vaa vakuvĩ na Rafi Supermarket. Welekele soko wa mboka Masaku, vaa wauma Cooperative, wa kĩla lelũ twendete kũya sokonĩ wa mboka. Tũkwatene vu nyũmbanĩ ĩla ĩtawa Complex, yu vethawa kanisa ĩtawa Gracious Faith Ministry. Twĩ vu nthĩ wa kanisa Masaku nĩ matukũ 10, Friday ĩla yũkĩte. Na Saturday, tũkethĩa matukũ 11, ngethĩa Mũtomo. Ngethĩa Mũtomo, nambo nĩ vaa kwa Francis Syanda, ĩtina wa Frajan Supermarket, vaa kwa Tate, stage ya Probox sya Mutha. Na wa kwambĩlĩlya wa matukũ 13, wa kwambĩlĩlya matukũ 13, clinic kethĩa Makĩndũ. Na Makĩndũ tũitia Makĩndũ Motors, kũsianĩsya na Mumbuni Driving School, kana vakuvĩ na Total kana Police Post, ĩ lelũnĩ wa Wote. Wa kelĩ matukũ 14, wa kelĩ wa matukũ 14, clinic kĩkethĩa vau vetawa Kathos kana Kathonzweni, ũtelinĩ wa Ngomeni, na tũkĩita Mũlolongo vakuvĩ na 3D Hotel, vakuvĩ na Mũlolongo 3D Hotel. Wamina kavu nĩwakwata ũiiti mũseo na nĩwakwata ũiiti wa kũĩkĩĩka. Tũmavu twendaa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ, na Thursday tũkĩthĩa Kibwezi. Kliniki kya Thursday tũkethĩa Kibwezi, na kliniki kya Friday tũka mũsyĩnĩ wa Wote, matukũ 17 tũkethĩa Wote ĩngĩ. Asante. Ve mũndũ ũtonya kwĩthĩwa e vaya akona ũmũnthĩ. Kuna mtu labda anasikia tu Rafiki, lakini hajawahi mwona ule Rafiki. Na mũndũ ũsu ena mea ma kũka clinic kyaku. Lakini ve kũla wendaa. Ti ũmũvena kũla wendaa. Lakini twĩna maũseo maingĩ kwa ala moka clinic itũ matonya kũtangaasa mwene. Ĩndĩ eka tũkwate kuma vala wĩ. Kwa nini tuchague Rafiki? Tũsakũa Rafiki Herbal Clinic. Kya mbee nĩ kwĩthĩa kana nĩ clinic kĩna a good foundation. Twasya nĩ a mission clinic. Nĩ clinic kĩ founded katika missionary, nĩ kwĩthĩa kana ũ ndakĩtalĩ mwene nĩ missionary. Kũu nĩtwĩthaa tũkĩtha na wide knowledge ya kwĩka advice kana motao. Nĩtũnenganae kũsomethya maũndũ makonetye afya kana makonetye mwĩĩ waku, ũtonya kwĩsũvĩa na maũũ ata, na waĩle kũtũmĩa ndawa syĩva ũiitwe. Kĩla kĩngĩ, twĩna permanent clinic kana maovisi ala maitũ ma ũtũa, ala wĩsĩ kana waitwa vu, ona wamina myaka 5, ũkatwĩthĩa vu. Na twathama tũkakũtavya. Tũkaũtavya. Nĩ sawa sawa. Kĩla kĩngĩ, twĩna ndawa sya ũvosya. Ndawa sitũ nĩtũthimĩtwe kwĩthĩa ndakĩtalĩ nũsomete maũndũ makonetye pharmacology and pharmacognosy katika department ya ũiiti sipitalĩ mũnene wa Kenyatta, Nairobi University, tũkeka ũkunĩkĩli kũya Dar es Salaam, Tanzania, katika University of Dar es Salaam, na ngeka ũkunĩkĩli ĩngĩ sipitalĩnĩ mũnene wa Muhimbili, na ngakĩla ngathi kĩsiwanĩ kya Zanzibar, ngasome ĩngĩ maũndũ makonetye ũiiti, na ngeka research na department ya Zanzibar ya ũiiti. Kũu nĩasya kana nĩ mũndũ, nĩ ndakĩtalĩ nĩthĩtwe nthĩnĩ wa ũiiti kĩlungu kĩasa. Nĩtũsherekete mbee wa myaka 20 tũkĩita nesa kũu. Woka Rafiki, manya nũkũitwa nesa na wĩvikĩa kũvoa. Asante. Masaa maitũ nĩmo mathelaa. Twĩthĩwa twaendeea kũtumwany'a na ndakĩtalĩ, tũkaendeea kwosa makũlyo. Kwĩthĩa ve ĩkũlyo wĩtũmĩte, na tafadhali twinasũngĩa, tusamee, ni muda umeisha. Lakini wakũnĩa ndakĩtalĩ nũkwĩthĩa aisũngĩa. Namba isu wonaa ũsivile vĩthĩo wa kĩo kyake, kana advert ila ũkwona ũsithaũka TV-nĩ, nĩ namba sya ndakĩtalĩ syonthe, na ndambũko isu waendeea na kwona o TV, ethĩa ndũnamanya, utapatana nao tu naye hapa ikicheza, na wĩmũkũnĩa simũ, na ĩndĩ nũvikĩa na ũkwata ũiiti mũseo, nĩngũnenga assurance ya kĩu. Nĩtwa Salisha Betty Wambua, twasya va nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki twĩkaa kũita, nake Ngai aivosya, na ĩndĩ twĩkwĩa atĩ we wendo mũsyaĩĩsya, choose Rafiki. Choose good health. Etawa Doctor Mwĩthya, nĩ wa Rafiki Herbal Clinic kwa ũiiti wa nesa.